Ju ju. Thermostat fridge-ot lagande ai. Te ibe mui ikke hulim. Ibe somossa oye. Ibe olode fridge-ottun huli annye oide mistri une lagei di jeyonne. Main je thermostat-to elo sibe nosto oye, nosto onor pore ibe olode judo guri ekko lagei di jeyonne. Te bidire hi age? Ecche tomare mui degem. Mui ibe huli sangotte olode hedekke guri ham gore, fridge-ore hedekke guri juro gore, hedekke guri gorom gore. Gorom ole hene gai gai aro start oi. Ar judi thanda oi purele ba juro oi purele hene aro te nuo gurinei aro sole. Te degode sigon, ibe muloto olode baneyede China. Bidire temon hissu nei parapang. Hoito huli selei hobor pang bidire asole hi age. Te tumi gul guri pejei guri jiyen degor siyen olode bekkan tama. Fridge-o idu taide ai. Fridge-o bidire ek bak tai ar jiyen battiyen tai siyen olode fridge-o bare. Te tumi degila ei device-ano bidire temon hissu nei. Muloto olode ekkan taror coil age hoyek bak. Se bidire aro olode hoyekkan spring age, ekkan pat age, jiyen gurele temperature control oi. Te bekkune gom takko, juju patturu turu mo video bo seyo, manjore sebattei sujug guri do, bekkunotte baledi thela.